Kata Encik Arsyad, pengalaman yang saya nak ketengahkan ini berlaku di rumah kampung saya. Dan sekarang ini saya dah tak duduk lagi kat kampung tu sebab saya dah berpindah ke Bandar Baru Uda. Rumah yang lebih besar, ada rezeki Kisi. Saya di Johor. Boleh saya sebutkan nama tempatnya Kisi? Kampung saya terletak di kawasan bandar. Ataupun bukan bandar, itu rumah lamanya, rumah barunya, rumah lamanya, kampungnya terletak di kawasan perkampungan yang dipanggil Pontian. Rumah saya berdekatan dengan kawasan yang dikenali sebagai Pekan Nenas. Saya dahulu ada kebun nenas Kisi. Setelah hasil daripada penjualan nenas yang saya raih, kumpul duit, sebab itulah saya berpindah ke Bandar Baru Uda. Tapi bila saya duduk di Pontian bersama dengan isteri dan 2 orang anak saya, memang Kisi macam-macam gangguan. Antaranya kadang-kala ni saya mempunyai tabiat, saya suka sangat duduk di ambin rumah. Jadi bila di ambin tu saya akan isap rokok, saya akan kadang-kala duduk berbual dengan teman-teman lah yang tinggal juga berdekatan dengan rumah saya. Sampai pukul 2-3 pagi barulah kami masuk untuk tidur. Dan pada malam-malam tertentu kadang-kala bila teman saya tak dapat hadir, istilahnya dikatakan sini lepak, bersama dengan saya akan duduk sorang-sorang. Kadang-kala isteri saya akan menemani saya, tapi kalau isteri penat, esok harus bangun pagi, katanya melaksanakan tugas di kebun, jadi terpaksalah saya duduk sorang-sorang sebelum saya tidur. Memang walaupun saya tidur lambat, tetap saya akan bangun pagi untuk bertugas. Jadi kata Encik Arsyad, pada suatu hari ini saya sedang duduk di ambin rumah saya seorang diri. Tiba-tiba saya dengar ada orang beri salam. Assalamualaikum. Saya pun tak pandang, tak tengok. Saya jawab, Waalaikumsalam. Kemudian baru saya pandang, sebab ketika itu saya sedang menggulung rokok saya. Jadi bila saya tengok, tadi dengar orang beri salam, mana orangnya? Saya sampai berdiri Kesi. Sambil saya berdiri, saya menyalakan rokok gulung saya. Kemudian saya tengok kiri kanan, kata Encik Arsyad, tak ada orang juga. Memang Kesi, setiap malam kampung saya sunyi sepi dan tak ada lampu ketika itu. Jadi meremang bulu rumah macam ada sesuatu yang tak kena. Saya angkat barang-barang saya yang ada di luar rumah tu masuk ke dalam rumah, tutup pintu dan kunci pintu sekali. Kemudian setelah saya merokok, saya pun masuk ke dalam bilik lah. Jadi bila nak masuk dalam bilik Kisi, saya baru tersadar yang tingkap di ruang tamu saya lupa nak tutup. Jadi saya keluar balik, tangan saya ni kiri kanan capai tingkap yang terbuka di luar. Saya baru nak tarik Kisi, alangkah terperanjatnya ada rambut Kisi terjuntai daripada atas terus depan muka saya, rambut hitam panjang. Bila saya nampak, kata Encik Arsyad, saya terkejut. Saya terus tutup. Bila saya tutup, rambut tu terperangkap antara tingkap kiri dengan kanan dan tersepit. Rumah saya, tingkap saya bergegar seolah-olah benda tu tarik. Kisi tiba-tiba dengar ada benda terpekik di luar rumah. Kisi, bila pekikan itu, isteri saya terbangun. Anak saya 2 orang pun terbangun sebab terlampau kuat. Mereka keluar. Mereka tanya. Isteri yang tanya, kata Encik Arsyad, Bang, apa bang? Kenapa bang? Tak ada apa-apa. Malia, Dina, hari ini tidur dalam bilik bapak. Saya suruh 2 orang anak gadis saya tidur dalam bilik dengan saya dengan isteri. Sebab saya dapat rasakan ada sesuatu yang tak kena. Sebab awal tadi, bila saya sedang duduk di ruang ambin, keseorangan, bila ada orang beri salam, saya jawab salam tanpa pandang siapa yang beri salam. Jadi saya rasalah dari apa yang saya belajar, kata Encik Arsyad, bila kita beri salam tanpa melihat sesuatu, seolah-olah kita membenarkan benda itu masuk ke dalam rumah. Walaupun salamnya tak jelas, dengar macam orang beri salam. Assalamualaikum. Jadi Kisi, anak saya 2 orang, saya dapat lihat mula berubah wajah ketakutan. Isteri saya pun mula rasa takut. Saya duduk dalam bilik, anak saya suruh baring di atas katil dengan isteri. Saya baring di atas lantai. Isteri tanya, bang, apa tu bang? Tak ada apa-apa, jangan teguh. Awak tidur. Malia, baca Al-Fatihah sebelum tidur.
Tidur sekarang. Apa-apa dengar, jangan takut, jangan layan. Saya kata pada anak-anak saya. Anak saya Kisi, dari baca pelan-pelan, semakin kuat dia baca. Sebab apa Kisi? Saya, isteri dengan anak dengar di luar rumah, luar tingkap bilik Kisi. Kasih aku masuk. Kasih aku masuk. Kasih aku masuk. Isteri saya menangis ketakutan. Anak saya lebih dahsyat. Saya dah tak tahu nak buat apa Kisi. Sepanjang malam kata Encik Arsyad, kami 4 beranak baca dan baca dan baca sekuat-kuatnya sampai kurang tidur, sampai anak saya terlena kerana kepenatan. Bila pagi, saya periksa habis Kisi, kata Encik Arsyad. Saya ada 4 ekor ayam yang saya simpan dalam reban. Setiap hari jam 5 pagi saya akan lepaskan ayam saya. Dan setiap hari sebelum maghrib saya akan ambil ayam saya simpan dalam reban balik. Keempat-empat ekor ayam saya semua mati. Tak tahulah siapa punya angkara, mati Kisi. Ada yang berdarah. Dan bila saya dapatkan bantuan seorang teman yang adalah sedikit ilmu tentang rawatan kepakaran dunia halus, mengatakan mungkin ada benda yang singgah. Bila saya jawab salam tanpa melihat, benda tu masuk ke dalam rumah, ingin masuk ke dalam rumah dan mengganggu ahli keluarga.